Qaasuitsup Kommuniani isumaginnittoqarfimmi sullissineq paatsiveqanngilaq. Sulisummi 55-it amigaataapput, tamannalu innuttaasunut sullissinermut kinguneqarpoq. Isumaginninneq iluani sullissinermi tamatsinnut ataatsimut isigalugu pitsaasuunngilaq. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikinnariartigu. Qaasuitsup Kommuniani isumaginnittoqarfimmi sullissineq paatsiveqanngilaq. Sulisut 55-it amigaataapput, taamatullu innuttaasunut sullissinermut kinguneqartoq kommunip ingerlatsivia allappoq. Sulisut 55-it amigaataapput, taassumalu malitsigisaanik sulisut napparsimallutik nalunaartartut amerliartorput. Paarlatsinillu atuinerit malinnaavigineqarsinnaajunnaariartorput. Qaasuitsullu Kommuniani sulisut pisariaqartut atorfinitsinneqartannginneri sullissinermut kinguneqarpoq. Atorfiit inuttalerneqarsimanngitsut ilagaat ilaqutariit illui. Ilaqutariit illui ilaqutariinnut sanngiitsunut inissisimasunut ikorfartuisartussaapput. Uummannamilu illu ikorfartuiffiusartussaq septembarimili piareertoq sivisuumik atorfinitsitsisimanngitsoq kommunalbestyrelsimut februarimi saqqummiunneqarpoq. Qaasuitsup Kommuniani inunnik sullissinerup naammaginannginnera kommunalbestyrelsimi ilaasortap nassuerutigaa. Qaasuitsup Kommunia Kuilloq taamatut maani taageratsigit avannarlerli. Isumaginninneq iluani sullissinermi tamatsinnut ataatsimut isigalugu pitsaasuunngilaq. Inunnik sullissinermi atorfissaqartinneqartut ilagaat Uummannami ilaqutariit illuat septembarimili piareertoq. Sulisunilli suli atorfinitsitsisoqarsimanngitsoq kommunalbestyrelsimut februarimi ilisimatitsissutigineqarpoq. Ilaqutariilli illuat atorfissaqartinneqarpoq. Hvad jeg har kendskab til, så Ilisimasakka naapertorlugit ilaqutariit illuat Uummannami atorfissaqartinneqarpoq. Nangipporlu. Jo, fordi vi har et sted, hvor vi kan arbejde inden for Illumik taamak ittumik peqarutta inunnik isumaginninnermut tunngasut suliarineqarsinnaapput, soorlu imminornissamik pinaveersaartitsinerit aamma inuusuttut oqimaatsumik aqqusaagaqarsimasut ingerlariaqqissinnaanissaannik ikiorlugit, tamattami eqqugaasarpugut. Sullissisussammi misilittagallit atorfissaqartinneqarput. Men det, der er meget vigtigt, det er også, at man har et tværfagligt samarbejde. Det vil sige, Inuit misilittagallit suleqatigilluarsinnaanissaat pisariaqartorujussuuvoq. Sullissisussallu pikkorinnerulersittariaqarpagut. Isumaginninnerummi iluani kikkut tamaasa atorfissaqartippagut. Taamaammat pisariaqarluinnarpoq misilittagalinnik suleqateqarsinnaanissaq. Qaasuitsup Kommuniani atorfiit 55-it inuttaqanngillat, taakkulu inuttalerneqassappata pilerinarsarneqartariaqarput. Men selvfølgelig er vi også med til at gøre et arbejde. Suliffissat pilerinarsartariaqarpagut, isumaginninnerulli iluani sulineq sakkortusarpoq, taamaammat sulisunut atugassarititaasut pitsaasuunissaat pisariaqarluinnarpoq. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Skaabikkut attaveqarfigaarput. Ole Dorph, sooruna atorfiit taakku 55-it inuttalerneqarsimanngitsut? Siullermik oqaatigissavara Qaasuitsup Kommunia suliffeqarferujussuuvoq, Qaasuitsup Kommuniani inuit 2200 missaat sulisorivagut. Taanna oqaatigisinnarlugu aamma oqassuunga, inuit piffissap ilaani annertuumik taarsarattarput, ilaannikkullu piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu taakkuusarlutik. Amerlanerpaartaat atorfissaqartinneqartussat ajornartorsiutaqanngivisumik atorfissaqartinneqartarput. Aamma sulisoq, sulisimasoq suliunnaaraangat taava nutaamik taarserneqartussaagaangat aalajangersimaqqinnaartunik periusaarlugit tamanna ingerlanneqartarpoq. Tamannalu pisortatta tamarmik nalunngilaat qanoq iliornissartik. 2012-imi taanna periuseq aallartinneqarsimavoq ullumikkullu. Ole Dorph, soormiuna taakku suliffiit 55-it suli inuttaqanngitsut? Ilumoorpoq, isumaginninnerup iluani sulisoqarnikkut ajornartorsiutit piffissaq ukiup affaata ingerlanerani ajornartorsiorfiusimapput. Aamma taanna nassuiaatissaqarpoq. Socialeqarfimmi pisortarput, imaattoq tassaavoq socialeqarfiup iluani atorfinnik neqeroorutigineqartussanik sulisoqarnermik immikkoortoqarfitsivik nalunaartussaq. Taanna ukiup taarseruttornerani ajornartorsiorfigisimasoq februar 23-ani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut saqqummiunneqarpoq. Saqqummiunneqartoq tassaavoq suleqatigiinnikkut ataqatigiissaarineq taassuma tungaatigut ajornartorsiorfiusimasoq, ajornartorsiorfiusorlu. Taannalu aallaavigalugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq. Kommuneqarfik Sermersuumi aalajangernikuupput Tunumi isumaginninnermut suliallit atugarissaassasoq soorlu ukiumut ataasiarlutik, angalallutik, feriarsinnaallutik allarpassuarnillu. Sooruna ilissi taamaaliorsinnaanngitsusi ukua atorfiit inuttalernissaat pilerinarsaarniarlugit? Tassa taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuersaarneqarnikuuvoq aamma sulisoqarnermik immikkoortoqarfitta taanna suliaq massakkut tigummiarpaa. Isumaqatigiissutip iluanni qanoq assigiinngitsutigut aaqqissuussisoqarsinnaanera tassa ammaffigaarput akuersaarnikuuarput aningaasaqarnermut ataatsimiititalianinngaanniit kisianni massakkut taakku atorfiit 55 pineqartut, paasitinneqarpunga taakkunannga atorfiit tallimat inuttalerneqareertut, massakkullu tallimat inuttalerneqartussanngortut, piffissallu qanittup ingerlanerani sinneri atorfiitinneqarnissaat. December 31-ani naggataasumik borgmesteriussaatit, piffissaqarninni suut aaqqissinnaavigit? Aaqqissugassavut Qaasuitsup Kommunia amerlaqaat, sulisoqarnikkut assigiinngitsutigut ajornartorsiuteqarpugut aamma oqaatigissavara una Qaasuitsup Kommuniata avittussanngornera kingunerisaanik sulisoqarnikkut assigiinngitsutigut soqutiginnissinnaagaluartut malunnarpoq tunuarsimaartut kommuni avittussanngornera pissutigalugu. Taamaattumik taassuma tungaatigut aaqqissuussassaqarpugut annertuumik. Kommunalbestyrelsi oqarnikuuvoq Qaasuitsup Kommuniani innuttaasoq illoqarfimmiikkunniluunniit, nunaqarfimmiikkunniluunniit assigiimmik sullinneqassasoq. Taannalu tunaartaralugu tassa sulineq massakkut ingerlapparput. Kisianni taanna suli naammassinngilarput. Nukiit tamaasa atorlugit. Ole Dorph, qujanaq. Ole Dorph, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. 72-inik ukiulik Tasiilami toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq. Arnaq 29-nik ukiulik januaarip 13-ianni angummiit 72-inik ukiulimmiit Tasiilami aallaallugu toqunneqarpoq. Angut pinerluttuliornerminut ukiuni arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa politiit unnerluussisussaatitaasuata piumasaraa. Siumup Atassutillu Kim Kielsenip akerlilerpaat. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Kommuneqarfik Sermersuup siorarsiorfimmut pilersaarutaa isumaannakkut pilersaarutaaneraarlugu oqarnera akerlerissutaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Siumut Atassullu Kim Kielsenip siorarsiorfik pillugu isornartorsiuinera isumaqatiginngilaat. Isumaqarluinnarpugut pilersaarusiornikkut nunatsinni sunut tamanut malinnaasariaqartugut. Inissaaleqisut amerliartuinnassanngippata inissaannik sanaartorneq malinnaasariaqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Siumup Atassutillu gruppii ataatsimut allapput. Taavalu qinersinissamut tunngasumut saassaagut. Kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik aprilip sisamaani qinersinissamut atatillugu qineqqusaarnerit sapaatip akunnerata tullianiit takullattaalissavasi. Qineqqusaartussallu nutaartaqangaatsiarput. Kommune Kujallermilu aatsaat siullermeerlutik qineqqusaartussat ilaat assut pissangapput. Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu qinigassanngortittut ilaat. Taasinnaavarput immaqa. Anders Mathiassen aatsaat siullermeerluni qineqqusaalerpoq. Soorunami pissanganalaanngitsuunngilaq, kommunalbestyrelsimi siullermeersumi immaqalu aamma aatsaat politikkimut iserniaqqaalernermi. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitaasa ilaat Thorvald Bernhardsen. Kingullermik qineqqusaarnerat. Aamma aatsaat qineqqusaalerpoq. Pissangasorujussuuvunga siullermeerluni qineqqusaarnissassarnissaq assut malagiuartarnikkut timikkullu nukitigilaartariaqarluni taamaammat pissangavunga. Atassummeersoq Ammos Ezekiassen aamma aatsaat qineqqusaalerpoq. Ilaanarpit pissangasukuluuvunga aatsaat siullermeerlunga misiliilerama. Aatsaallu siullermeerlutik qineqqusaartussat suut qineqqusaarutiginiarnerlugit atornissatiginngilaat. Assigiinngitsorpassuupput soorlu ukiuni kingullerni angallannikkut pissutsit iluarineqanngeqisut Kujataani aamma maannakkut Qeqertarsuup Tunuani. Soorlu assersuutitut tamakkua inuit atugaat pitsaanerulersinneqarnissaannut suleqataarusukkama. Kujataani illoqarfiit naligiinnerusumik ineriartortinneqarnissaat aamma qineqqusaarutaavoq. Tassa taama oqallittaramik innuttaasut oqartarput Qaqortoq ineriartortoq uagullu kinguariartortugut. Taava uanga taanna assorsuaq pingaartittut isigivara suleqatigiinneq anguniassallugu. Kujataani aatsitassarsiornermik ilinniarfeqartariaqarnera aamma qineqqusaarutaavoq. Tassa Kujataani aatsitassarsiorfiit pilerinartut arlaqarmata taavalu nunap aputaajaartarnera tunngavigalugu nunami suliaqarsinnaaneq periarfissaalluarmat. Qineqqissaartumik perusussat. Qineqqusaariaatillu qinigassat aamma arlaqalersimapput. Ajoraluartumik aallartissaagami suliffiga atatillugu taamaammat qineqqusaarnissara killeqartorujussuuvoq. Kisianni Facebookikkut soorlu kammittartakkakka tassani qineqqusaalaasamaarpagut. Politikkerillu nutaqqat asuliinnaq qineqqusaarneqanngillat. Sassarsinnaanngilara oqarlunga qinigaannaviarnanga kisianni qinigaarusukkama upperalugu qineqqusaaqqataarusuttorujussuuvugut tamaani. Tassa neriuuteqarpunga. Qinigaanissaq naatsorsuutigivit? Tamanna innuttaasut immaqa aalajangiissavaat. Kommune Kujallermi partiit pingasut, Siumut, Atassut Inuit Ataqatigiit kisimik kommunalbestyrelsimut qinigassanngortitaqarput. Massakkullu kollegiat sammissavagut. Qaqortumi inissiarsuarni ilinniartunut ineeraqqitinneqartut 40 oqoqarmata matuneqartariaqarsimapput. Ilinniartut najugaqarfii pioreersut aamma allat ilaatigut pisoqalimmata nutaanik kollegialiornissat ukiaru aallartissinnaassasut pilersaarutaavoq. Qaqortumi ilinniartunut ineeqat 40 ilaatigut qamaniittut atorsinnaajunnaavissimapput. Oqummut taavalu najugaqartut ineqartunut ilaasa pigaqalernerat aallaavigalugu. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi, Niuernermik Ilinniarfimmi Qaqortumilu ilinniartut allat amerlanerpaagaangamik katillugit 400 missaanniittarput. Ilinniartunullu inissiat massakkut 300 missaanniimmata. Kollegiani akiligassaat. Inissarsiortunik saaffiginnittoqartuartarsimavoq. Saaffigineqallattaasarpugut. Ullut tamaassaanngilaq. Kisianni periarfissaqartillugu sukkulluunniit attaveqartuartarpugut. Ilinniartut najugaqarfii pioreersut soorlu uku Campus Kujallermi ilinniartut najugaqarfii aamma pisoqalimmata Qaqortumi nutaanik kollegialiornissat massakkut piareersarneqaleruttorput. Qinnuteqaatiginikuuarput ilaqutariinni inissiat. Immaqa marluk pingasut sinittarfillit. Marlunnik sinittarfillit, ataatsimik sinittarfillit, taavalu ineeqat, inummut ataatsimut naammat. Qaqortumilu kollegialiornissat massakkut piareersarneqaleruttortut ilinniartitaanermut naalakkersuisup uppernarsarpaa. Sanaartornissat aallartisarneqarput ilaatigut kommuninut toqqaannartumik oqaloqateqarnerit maannakkut ingerlanneqarput. Naatsorsuutigivarpullu sanaartornerit siulliit ukiamut aallartinneqassasut. Qaqortumi kollegiat sananeqartussat sumiissanersut qanorlu isikkoqassanersut massakkut saqqummiunneqarsinnaanngikkaluartoq qanoq ittuussanersut qulakkeerneqareersimavoq. Ilaatigut meeralinnut kisimiittunut taavalu aamma ataatsimoorussunut assigiinngitsunut kollegiat aallartinneqassasut. Ilinniartullumi meerartallit imaluunniit ilaqutaqarlutik ilinniariartartut amerlatsikkiartornerat. Suna tamaat. Qaqortumi ilinniartut najugaqarfiini pisortaagallartup maluginiagaasa aamma ilagaat. Aamma ilinniartut massakkut amerlatsikkiartorput meerallit, atuariartartut ilaqutariit. Taamaalillugu inissaatigut annikissinnaasarlutik. Ila ilaqutariit immaqa sisamat ineeqqamik ataatsimi sinittarfilimmik najugaqarsinnaapput. Qaqortumi Nuummilu ilinniartunut najugaqarfissat siulliullugit sanaartorneqareerpata Sisimiuni Ilulissanilu aamma kollegialiornissat tullinnguutissasut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Qanoruumut oqarpoq. Reykjavikimi politiit pianamut tunngatillugu suliami pinerluttoqarsimaneranik paasiniaanertik naammassingaaleraat Islandimi nutaarsiassaqartitsiviit arlallit allapput. Islandimi politiit Birna Brjánsdóttirip ukioq manna januaarip qaammataani qanoq toqusimanera qaammatini marlunni pinerluttoqarsimaneranik paasiniaanertik naammassingajalerpaat. Reykjavikimi politiit paasiniaanermi aqutsisuat Grímur Grímsson oqarpoq. Inernerit kingulliit takkuppata naammassissaagut, Grímur Islandimi nutaarsiassaqartitsivimmut Iceland Monitorimut oqarpoq. Kalaallit Nunaanni inatsisitigut isumannaatsuunissaq annerusoq anguniarlugu inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfik ullumi aalajangerpoq advokat Finn Meinel illersuisuunertut aprilip aallaqqaataaniit 2017 atorfinitsinniarlugu. Nunatta oqaluttuarisaanerani Finn Meinel siullersaalluni Kalaallit Nunaanni illersuisuuninngorpoq. Kalaallit Nunaanni pinerluttunut tunngasunut suliaqarnermi eqqartuussisuserisup Finn Meinelip pingaarnertut suliassarissavaa illersuisuusartut atugaasa pitsanngorsaavigineqarnissaat. Illersuisuusartut ilinniartitaanerat, siunnersorneqarnerat eqqartuussiviit sinerissamiittut ornittarlugit nakkutigisassavai. Taakku saniatigut illersuinermi ileqqorissaarnissamut ilitsersuummik suliaqassaaq. Taavalu nunani allaniit nutaarsiassat. Irakimi illoqarfimmi Mosulimi itsarsuarnitsanut katersugaasivik peqqarniisaarnianit Islamisk Statimiit aserorterneqarsimaqisoq Irakimiut sakkutuuiniit pingasunngormat tiguarneqarpoq nakkutigineqalerlunilu. Katersugaasivilli imaarneqarsimavoq. قطع أصلًا، قطع الآثار اللي ثمينة هم أصلًا. Itsarsuarnitsat eriagisassat nalillit tigusimavaat, qanga katersat tigusimavaat, ukualu takusinnaasasi tassaapput sinneruttut. من عنده هي هاي بعد هدموه. Islamisk Statikkut 2014-imili Mosuli tiguarpaat, ukiorlu taanna uku assilisat peqqarniisaarnianit saqqummiunneqarput. Katersugaasivimmi itsarnitsat guutipilussiornermut takussutissatut Islamisk Statimiit nalilerneqarput aserorterneqarlutillu. Uillarnerit hindumik upperisallit 100-likkaat Indiamiut qalipaatinut festivaliat Holi sisamanngormat nalliuttorsiutigivaat. Festivali Indiap avannaani uillarnerit illoqarfiattut taaneqartartumi Vrindavanimi suliniaqatigiiffimmiit Zooloop Internationalimiit 2013-imili aaqqissuunneqartalerpoq. Uillarnerillu peqataanissaq pingaartippaat. There is a mother, Kanaklata Devi, she is 100 years old. Anaanaq Kanaklata Devi 100-nik ukioqarpoq. Taamaakkaluartoq ilaanissani pingaartilluinnarpaa. Uillarnerit ilaqutariinniit peersitaasarnerat Indiami takornartaanngilaq. Naalaffinnilu oqquiffissarsiortariaqartarput nipaatsumillu qaqortuinnarnik atisaqarlutik inuunissaat naatsorsuutigineqalertarluni. Allaallu Holi Festivalimi ilaanissaat inerteqqutaasimagaluarpoq. Naggasiutissarput tikipparput. Silap pisuusaata allanngoriartornera ilutigalugu nunatsinni sermersuup aakkiartornera ersersinniarlugu assilisat atuakkiaq kiisalu isiginnaagassiaq atorlugit eqqumiitsuliatut saqqummersinneqarpoq. Sermeq nungukkiartortoq ersersinniarlugu ajornaatsuinnaanngilaq. Silap pisuusaa Kalaallit Nunaanni allanngoriartorpoq. Assiliniarluguli ajornartorujussuuvoq. Sunaagamimi. Assiliuminaakkaluartoq sunniutaa ersarippoq. Silap pisuusaa allanngoriartorpoq. Uagut pisuussutiginngikkaluarparput sunnerneqarlutali. Silap pisuusaata allanngoriartornera piniartortatsinnut ajornartorsiortitsingaatsiarpoq. Eqqumiitsuliatut sermeq qaamartillugu isiginnaartumut eqqarsalersitsiniartussaavoq. Kunstnerisk har vi så Eqqumiitsuliortutullu pisoq takutinniarlugu una assilivarput. Allanngoraannavippormi. Silap pissusaata allanngoriartornera assiliuminaappoq, unali allanngoriartortoqarnera ilaminiinnarivaa. Stella Polaris ulloriarsuarmik pilersitsisut tassaapput isumassarsisoq assiliisorlu Noomi Baumgart, Laali Lyberthip uia assiliisoq Svend Nieder, filmiliornermi ilitsersuisoq Jatri N. Niehaus kiisalu Laali Lyberth Kalaallit Nunaanni ataqatigiissaarisoq. Assilissat atorlugit atuagaq eqqumiitsuliaasoq 2014-imi saqqummersippaat. Laali Lyberthip aanaqqiimi oqariartuutigisimasaa ingerlateqqippaa. Sammeq aatsikuminnaarnerpaaq nunamiippoq. Aatsikuminnernarpaarli inuup uumataaniilluni. Aatsaat sammeq inuup uumataaniittoq aatinneqarpat inuup ilisimasarpassuarni silatuumik atulersinnaavai. Suliniut nunarsuarmi tamani saqqummiunneqareerpoq. Isiginnaagassiartaali qanittumi aatsaat piareerneqartoq unnummut Katuami takutinneqaqqaassaaq. Jeg føler, at projektet Suliniut maaniittussaasoq misigisimavunga, maanimi suliaavoq, inuppassuillu suleqatigisimavagut. Eqqumiitsuliortut, piniartut, qilaatersortartullu. Alutornarput. Saqqummersitsineq marsip 30-ata tungaanut Katuami takuniarneqarsinnaavoq. Silap pissusaa allanngoriartorpoq, silalu ullumimiit aqagumut qanoq allaanerutigissanersoq tassuugunnguaq silassamik ilimasaarut saqqummiunneqarpat takusinnaavat, unnussiorluarisi.